Kaisa tongkho chwng tini jora tei, tini jora tei chwng rikha kwbangma jaga no. Aboni yagulo chwng Double double nao, double double no sidi. Hembala Tripura. Chwng bwskangni salrogo bo teibo samung khlai thangnai. Chwng 4 tarikni simi chwng 14 tarik jora pass mankha. O jorao chwng chubachu khlai thangnani tini nugwi mano. Chwng kwbangma family no 150 ni, 150 rok chwng rijak khna. Tei tabuk chwng Ba, aboni lai carry bag amo khaina lai bejal tongo. Obo lai bejal tongo. Ta bejal. Ojon, ojon khe ri rohor di. Ai mosom sa, mosom sa khai ti. Mosom sa, mosom kha yak bai ojon khe ri rohor di. Oi, kagos holgadi, ninor ni kagos laigadi. Oi, kagos kwrwi khe bo tong sitong baksa. Kagos tongmani da twi. Kagos kwrwi khe bo lai. Wngkha, wngkha, baksa ganja tongkha, hwnkhe nai phano tongbai sidi. Kagos bo toya hwnkhe ganja roi chalo. Ganja bolte bermano si hino do, ulo bujiya rok wnglaiya na. Berma hwnkhe chwng suri berma. Bermano hwnkha hwnkhe ganja hino, yango hwnkha hwnkhe. Ulo ganja hwnwi se ikwi ikwi ko abono, abono berma. Bono ganja chwng je putla, je chwng putla khai tubumani. A putla paikha, obo extra chini takhuk khoroksa Raju Korbong hwnwi chini takhuk khoroksa rohormani. Chwng khwnani sal rogo bo chwng teibo thanglainai. Je borok rok sponsor rohorkha, norokno belai belai kheno hambai, paiphlaiya hambai ma yapharo. Kwbangma borok rok hamjagwi sponsor rikha, kebo ba 50, kebo ba 100, kebo ba 1000, kebo ba 2000, kebo ba 3000, abo hai khe chubachu rohorkha, kebo ba 10,000, abo hai khe je chubachu rohornai nokni jotoni list ani thani tongo, ang list out khlainai. Obo paimani yagulo chwng tabuk se o jaga o kisa net mamani jaga o sok paio, swkango o jaga o kunu net tet maya, chwng aswk bisingo hapkha. Tei chwng o jaga abono naichomwi bising basang kwbangma jaga o no chwng chukya, abo hai jaga naitugwi no chwng rwi tongo. Tei obo je chubamani o jaga o kebo kuno sorkar ni torof theke bo ya ba kuno party ni. Chwng o jaga o Longtrai Village Joint Action Committee of Civil Society rok sichakha, bachakha, bong bai kha nangkha, tei Maharaj ni, Maharaj Pradyut Kishore Debbarma ni Tipra Motha ni bisingtwi khaiwi chwng chaitokkha, tei chwngno kwbangma borok chubachu khlaikha, norok chubachu khlaiya hwnkhe chwng abo mungsa bo khlai maya manglak khamung, tei khwnani sal rogo, bwskangni sal rogo chwng teibo kwbangma area o thangnai. Tangwi hwnkha hwnkhe proper area o facility manwi tongo hwnphano bising basango kwbangma jaga o no mai twi machaya, ration card kwrwi, abo hai jaga kwbangma no tongo. Hwnkhe abo hai jaga naitugwi no chwng tabuk chwng obono riwi tongo. Chini berma busu khlaijak pai thangwi tabuk oro idea khai chwng berma chuwi tonglaio. Chini o jaga o tini belai kheno borok bo kosto khlai lai tongo. Chini takhuk Umesh songrok, chini takhuk Chondon songrok, chini takhuk Kontho Koloi songrok tongo. Jotono no belai khe hambai tei bwskangni salrokni bagwi norok bo tiyar tongdi, nongni kha kaham bai norok je mantwi chubachu khlaidi, nongni chubama dophani birman ah jagano paima belai belai kheno hambai, sari kaham.